Rot. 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 Þekki. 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 Sekur. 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 Banka. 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 Geisla. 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 Pakki. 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 Ford. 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 Manning. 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 Hort. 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 Erfitt. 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 Rót. Rót. Þekki. Þekki. Sekur. Sekur. Banka. Banka. Geisla. Geisla. Pakki. Pakki. Ford. Ford. Menning. Menning. Hort. Hort. Erfitt. Erfitt. Saga. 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 Keppinautur. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Rúm. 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 Rúm.
Hæð. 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 Svipað. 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 Sérstakt. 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 Meðal. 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 Skuld. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Saga. Saga. Keppinautur. Keppinautur. Í staðinn. Í staðinn. Rúm. Rúm. Hæð. Hæð. Svipað. Svipað. Sérstakt. Sérstakt. Meðal. Meðal. Skuld. Skuld. Gisti heimili. Gisti heimili. Nokkrir. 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 Flugmaður. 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 Meiða. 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 Bakgrunnur. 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 Samfélag. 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 Dagbók. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Mikill. Mikill. Mikill.
Mikill. Strax. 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 Frumuveður. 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 Nokkrir. Nokkrir. Flugmaður. Flugmaður. Meiða. Meiða. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Samfélag. Samfélag. Dagbók. Dagbók. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Mikill. Mikill. Strax. Strax. Frumuveður. Frumuveður. Brenna. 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 Eitur. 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 Duglegir. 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 Fær. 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 Latur. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Dagblað. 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 Skin. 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 Hætt. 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 Opinber. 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 Brenna. Brenna. Eitur. Eitur. Duglegir. Duglegir.
Fær. Fær. Latur. Latur. Taka þátt. Taka þátt. Dagblað. Dagblað. Skin. Skin. Hætt. Hætt. Opinber. Opinber. Máttur. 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 Heiðarlegur. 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 Auður. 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 Ættingi. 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 Náungi. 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 Niðurstaða. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Hugrekki. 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 Líka. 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 Hvar. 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 Máttur. Máttur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Auður. Auður. Ættingi. Ættingi. Náungi. Náungi. Niðurstaða. Niðurstaða. Íttu á. Íttu á. Hugrekki. Hugrekki. Líka. Líka. Hvar. Hvar. Útskýra.
Útskýra. Útskýra. Útskýra. Merki. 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 Skattur. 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 Staðreynd. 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 Fjall. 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 Reynsla. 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 Deila. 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 Vista. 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 Romantisk. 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 Ýmsar. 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 Útskýra. Útskýra. Merki. Merki. Skattur. Skattur. Staðreynd. Staðreynd. Fjall. Fjall. Reynsla. Reynsla. Deila. Deila. Vista. Vista. Rómantísk. Rómantísk. Ýmsar. Ýmsar. Gildi. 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 Dauður. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á.
Raunverulegt. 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 Stöng. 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 Staða. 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 Villa. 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 Beya. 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 Skell. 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 Gildi. Gildi. Dauður. Dauður. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Skiptast á. Skiptast á. Raunverulegt. Raunverulegt. Stöng. Stöng. Staða. Staða. Villa. Villa. Beya. Beya. Skell. Skell. Skína. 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 Loki. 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 Sérstniðin. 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 Vakna. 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 Tjau. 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 Kasta. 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 Tilraun. Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Lifta. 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 Kvarta. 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 Skína. Skína. Loki. Loki. Sjastniðin. Sjastniðin. Vakna. Vakna. Tjá. Tjá. Kasta. Kasta. Tilraun. Tilraun. Lifta. Lifta. Kvarta. Kvarta. Haf. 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 Bardagi. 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 Vængur. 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 Landamærin. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Til. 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 Viss. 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 Herra. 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 Endurskoðun. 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 Þótt. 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 Haf. Haf. Bardagi. Bardagi. Vængur. Vængur.
Landamærin. Landamærin. Slaka á. Slaka á. Til. Til. Viss. Viss. Herra. Herra. Endurskoðun. Endurskoðun. Þótt. Þótt. Hrár. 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 Vináttu. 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 Markfalda. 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 Æðislegt. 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 Viðgerð. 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 Hátt. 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 Vasi. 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 Venja. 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 Jafnvægi. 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 Starfsfólk. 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 Hrár. Hrár. Vináttu. Vináttu. Markfalda. Markfalda. Æðislegt. Æðislegt. Viðgerð. Viðgerð. Hátt. Hátt. Vasi. Vasi. Venja. Venja. Jafnvægi. Jafnvægi. Starfsfólk. Starfsfólk. Undra.
Undra. Undra. Undra. Pita. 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 Trutla. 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 Upphátt. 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 Þjófur. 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 Jarðvegur. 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 Tilhera. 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 Höndla. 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 Fjett. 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 Staður. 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 Undra. Undra. Pita. Pita. Trutla. Trutla. Upphátt. Upphátt. Þjófur. Þjófur. Jarðvegur. Jarðvegur. Tilhera. Tilhera. Höndla. Höndla. Þétt. Þétt. Staður. Staður. Virkur. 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 Aðgerðalaus. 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 Dómari. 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 Heimskur. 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 Heimskur.
Ákveða. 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 Duft. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Nema. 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 Þráður. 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 Örlítið. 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 Virkur. Virkur. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Dómari. Dómari. Heimskur. Heimskur. Ákveða. Ákveða. Duft. Duft. Draga úr. Draga úr. Nema. Nema. Þráður. Þráður. Örlítið. Örlítið. Útsending. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Sviði. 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 Mistakast. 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 Tilkina. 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 Tíma. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Óvart. Óvart. Óvart.
Óvart. Höfuðborg. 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 Óformlegt. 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 Útsending. Útsending. Grunnatriði. Grunnatriði. Sviði. Sviði. Mistakast. Mistakast. Tilkynna. Tilkynna. Tíma. Tíma. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Óvart. Óvart. Höfuðborg. Höfuðborg. Óformlegt. Óformlegt. Nágranni. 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 Opp. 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 Á. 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 Grunnur. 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 Teiknimynd. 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 Sársauki. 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 Stykki. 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 Byrja. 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 Hita. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Nágranni. Nágranni. Opp. Opp. Á. Á.
Grunnur. Grunnur. Teiknimynd. Teiknimynd. Sársauki. Sársauki. Stykki. Stykki. Byrja. Byrja. Hita. Hita. Æfa sig. Æfa sig. Fyrirgefa. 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 Einkennisbúningur. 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 Ósegur. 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 Viðvörun. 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 Samtals. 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 Búast. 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 Kveiti. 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 Umhverfi. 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 Virði. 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 Festi. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Ósegur. Ósegur. Viðvörun. Viðvörun. Samtals. Samtals. Búast. Búast. Kveiti. Kveiti. Umhverfi. Umhverfi. Virði. Virði. Festi. Festi. Dælt.
Dælt. Dælt. Dælt. Líkamlegt. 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 Þægilegt. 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 Öðruvísi. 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 Innan. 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 Verð. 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 Viðskipti. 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 Fjórðungur. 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 Heyrnarlaus. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Dælt. Dælt. Líkamlegt. Líkamlegt. Þægilegt. Þægilegt. Öðruvísi. Öðruvísi. Innan. Innan. Verð. Verð. Viðskipti. Viðskipti. Fjórðungur. Fjórðungur. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Svo. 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 Hala. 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 Kenna. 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 Venjulega. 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 Venjulega.
Beta. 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 Vonsvikin. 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 Jörð. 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 Alveg. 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 Hreyfing. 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 Yngri. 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 Svo. Svo. Hala. Hala. Kenna. Kenna. Venjulega. Venjulega. Beta. Beta. Vonsvikin. Vonsvikin. Jörð. Jörð. Alveg. Alveg. Hreyfing. Hreyfing. Yngri. Yngri. Ramma. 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 Sandur. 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 Kallkyns. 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 Sammála. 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 Minka. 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 Ámittli. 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 Kafli. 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 Tilfinning. Tilfinning. Tilfinning.
Tilfinning. Einmitt. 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 Augnablik. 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 Ramma. Ramma. Sandur. Sandur. Kallkyns. Kallkyns. Sammála. Sammála. Minka. Minka. Ámilli. Ámilli. Kabli. Kabli. Tilfinning. Tilfinning. Einmitt. Einmitt. Augnablik. Augnablik. Framtíð. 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 Mannfjöldi. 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 Svara. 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 Mysteri. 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 Tækifæri. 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 Reglulega. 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 Skortur. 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 Koti. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Jafnvel. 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 Framtíð. Framtíð. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Svara. Svara.
Mysteri. Mysteri. Tækifæri. Tækifæri. Reglulega. Reglulega. Skortur. Skortur. Koti. Koti. Hætta við. Hætta við. Jafnvel. Jafnvel. Nagli. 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 Ull. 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 Fara. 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 Passa. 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 Spjall. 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 Veðurfar. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Eiður. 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 Átak. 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 Skemmtun. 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 Nagli. Nagli. Ull. Ull. Fara. Fara. Passa. Passa. Spjall. Spjall. Veðurfar. Veðurfar. Sækja um. Sækja um. Eiður. Eiður. Átak. Átak. Skemmtun. Skemmtun. Ástæða.
Ástæða. Ástæða. Ástæða. Þyngt. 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 Skjóta. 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 Tvöfalt. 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 Veðja. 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 Navi. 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 Himinn. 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 Mikilvægt. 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 Kurteis. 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 Engin. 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 Ástæða. Ástæða. Þyngt. Þyngt. Skjóta. Skjóta. Tvöfalt. Tvöfalt. Veðja. Veðja. Navi. Navi. Himinn. Himinn. Mikilvægt. Mikilvægt. Kurteis. Kurteis. Engin. Engin. Festa. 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 Skordýr. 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 Blokk. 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 Flókið. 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 Flókið.
Laus. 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 Skartgripur. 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 Húsgögn. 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 Ljóð. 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 Samþykkja. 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 Sofandi. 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 Festa. Festa. Skordýr. Skordýr. Blokk. Blokk. Flókið. Flókið. Laus. Laus. Skartgripur. Skartgripur. Húsgögn. Húsgögn. Ljóð. Ljóð. Samþykkja. Samþykkja. Sofandi. Sofandi. Hápunktur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Aldrei. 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 Háskóli. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Eðli. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Tapa. Tapa. Tapa.
Tapa. Útsýni. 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 Lyf. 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 Hápunktur. Hápunktur. Í gegnum. Í gegnum. Aldrei. Aldrei. Háskóli. Háskóli. Þar til. Þar til. Eðli. Eðli. Á bak við. Á bak við. Tapa. Tapa. Útsýni. Útsýni. Lyf. Lyf. Markmið. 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 Engill. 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 Þvottahús. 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 Falleg. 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 Framleiða. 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 Þjást. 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 Efni. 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 Sigla. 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 Smiður. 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 Risastort. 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 Markmið. Markmið. Engill. Engill. Þvottahús. Þvottahús.
Falleg. Falleg. Framleiða. Framleiða. Þjást. Þjást. Efni. Efni. Sigla. Sigla. Smiður. Smiður. Risastórt. Risastórt. Mæta. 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 Gestgjafi. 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 Hreiður. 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 Fast. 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 Eyðimörk. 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 Leiða. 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 Snyrtilegur. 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 Stríð. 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 Slys. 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 Mæta. Mæta. Gestgjafi. Gestgjafi. Hreiður. Hreiður. Fast. Fast. Eyðimörk. Eyðimörk. Leiða. Leiða. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Stríð. Stríð. Slys. Slys. Kvíða.
Kvíða. Kvíða. Kvíða. Pilla. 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 Ná. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Dónalegur. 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 Setning. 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 Eðlilegt. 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 Ræða. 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 Fræ. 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 Sýnishorn. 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 Kvíða. Kvíða. Pilla. Pilla. Ná. Ná. Annað hvort. Annað hvort. Dónalegur. Dónalegur. Setning. Setning. Eðlilegt. Eðlilegt. Ræða. Ræða. Fræ. Fræ. Sýnishorn. Sýnishorn. Traust. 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 Umræðu. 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 Meðan. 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 Hvenar. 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 Hvenar.
Cross. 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 Rust. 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 Ritgerð. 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 Melungs. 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 Hætta. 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 Fullkomin. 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 Trust. Trust. Umræðu. Umræðu. Meðan. Meðan. Hvenar. Hvenar. Cross. Cross. Rust. Rust. Ritgerð. Ritgerð. Melungs. Melungs. Hætta. Hætta. Fullkomin. Fullkomin. Snúa. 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 Sljór. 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 Vaxa. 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 Laukur. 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 Vinna. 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 Hlýða. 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 Útbreitt. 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 Nál. Nál. Nál.
Nól. Merkja. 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 Bilið. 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 Snúa. Snúa. Sljór. Sljór. Vaxa. Vaxa. Laukur. Laukur. Vinna. Vinna. Hlýða. Hlýða. Útbreitt. Útbreitt. Nál. Nál. Merkja. Merkja. Bilið. Bilið. Kæru. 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 Sveifla. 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 Undirstöðu. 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 Náttúran. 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 Herferð. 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 Hryllingi. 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 Tengja. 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 Blaði. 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 Kvikmynd. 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 Fyrirtæki. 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 Kæru. Kæru. Sveifla. Sveifla. Undirstöðu. Undirstöðu.
Náttúran. Náttúran. Herferð. Herferð. Hryllingi. Hryllingi. Tengja. Tengja. Blaði. Blaði. Kvikmynd. Kvikmynd. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Rökrétt. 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 Höll. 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 Lova. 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 Vitlaus. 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 Vavi. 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 Ríkur. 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 Helvíti. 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 Dögun. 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 Mars. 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 Góðgerðarstarf. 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 Rökrétt. Rökrétt. Höll. Höll. Lofa. Lofa. Vitlaus. Vitlaus. Vavi. Vavi. Ríkur. Ríkur. Helvíti. Helvíti. Dögun. Dögun. Mars. Mars. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Keppni.
Keppni. Keppni. Keppni. Stela. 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 Undirbúa. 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 Stormur. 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 Renna. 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 Meðaltal. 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 Heil. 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 Sjóða. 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 Svæði. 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 Netto. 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 Keppni. Keppni. Stela. Stela. Undirbúa. Undirbúa. Stormur. Stormur. Renna. Renna. Meðaltal. Meðaltal. Heil. Heil. Sjóða. Sjóða. Svæði. Svæði. Netto. Netto. Bráð. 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 Áskorun. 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 Birtast. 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 Skipstjóri. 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 Skipstjóri.
Neta. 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 Mikið. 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 Heilsugæslustöð. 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 Grafa. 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 Ævintýri. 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 Eldri. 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 Bráð. Bráð. Áskorun. Áskorun. Birtast. Birtast. Skipstjóri. Skipstjóri. Neta. Neta. Mikið. Mikið. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Grafa. Grafa. Ævintýri. Ævintýri. Eldri. Eldri. Æva. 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 Hæpni. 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 Rangt. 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 Sturtu. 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 Kerti. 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 Röð. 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 Fylgja. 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 Lána. Lána. Lána.
Lána. Æsku. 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 Árið. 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 Æfa. Æfa. Hæpni. Hæpni. Rátt. Rátt. Sturtu. Sturtu. Kerti. Kerti. Röð. Röð. Fylgja. Fylgja. Lána. Lána. Æsku. Æsku. Árið. Árið. Samningur. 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 Skin. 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 Boye. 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 Her. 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 Járnbrautum. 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 Sett. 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 Lof. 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 Stoltur. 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 Lög. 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 Virðingu. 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 Samningur. Samningur. Skin. Skin. Bogi. Bogi.
Her. Her. Járnbrautum. Járnbrautum. Sett. Sett. Lof. Lof. Stoltur. Stoltur. Lög. Lög. Virðingu. Virðingu. Uppgötva. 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 Öðlast. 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 Heppnast. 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 Einmana. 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 Nauðsynlegt. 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 Finnst. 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 Málfræði. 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 Tilgangur. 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 Forvitin. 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 Uppgötva. Uppgötva. Öðlast. Öðlast. Heppnast. Heppnast. Einmana. Einmana. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Finnst. Finnst. Málfræði. Málfræði. Tilgangur. Tilgangur. Forvitin. Forvitin. Verkefni.
Verkefni. Verkefni. Verkefni. Gott. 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 Mið. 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 Heila. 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 Sjúkdómar. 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 Rétt. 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 Fagna. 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 Skulda. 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 Skipa. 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 Tungu. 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 Verkefni. Verkefni. Gott. Gott. Mið. Mið. Heila. Heila. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Rétt. Rétt. Fagna. Fagna. Skulda. Skulda. Skipa. Skipa. Tungu. Tungu. Vakandi. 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 Sápu. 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 Met. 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 Ermi. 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 Ermi.
Panting. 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 Giskau. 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 Hrættur. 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 No. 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 Krukku. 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 Samband. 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 Vakandi. Vakandi. Sápu. Sápu. Met. Met. Ermi. Ermi. Panting. Panting. Giskau. Giskau. Hrættur. Hrættur. No. No. Krukku. Krukku. Samband. Samband. Menta. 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 Gera. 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 Sal. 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 Þó. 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 Vefja. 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 Leið. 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 Sal. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag.
Verkalýðsfélag. Því. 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 Brána. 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 Menta. Menta. Gera. Gera. Sal. Sal. Þó. Þó. Vefja. Vefja. Leið. Leið. Sal. Sal. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Því. Því. Brána. Brána. Minnstur. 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 Úlingur. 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 Blása. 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 Rafmagns. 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 Stigi. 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 Vatn. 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 Kastala. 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 Þjóð. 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 Frelsi. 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 Þunglindi. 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 Minnstur. Minnstur. Úlingur. Úlingur. Blása. Blása.
Rafmaks. Rafmaks. Stigi. Stigi. Vopn. Vopn. Kastala. Kastala. Þjóð. Þjóð. Frelsi. Frelsi. Þunglindi. Þunglindi. Ákæra. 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 Þróa. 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 Jafnt. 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 Andardráttur. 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 Tilkynna. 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 Framundan. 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 Samskipti. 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 Undarlegt. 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 Hrópa. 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 Verin. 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 Ákæra. Ákæra. Þróa. Þróa. Jafnt. Jafnt. Andardráttur. Andardráttur. Tilkynna. Tilkynna. Framundan. Framundan. Samskipti. Samskipti. Undarlegt. Undarlegt. Hrópa. Hrópa. Verin. Verin. Ósk.
Olusk. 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 Hraður. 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 Staðbundin. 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 Klifra. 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 Rödd. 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 Starf. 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 Nemandi. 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 Yfirborð. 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 Tilhneigu. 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 Dropi. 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 Olusk. Olusk. Hraður. Hraður. Staðbundin. Staðbundin. Klifra. Klifra. Rödd. Rödd. Starf. Starf. Nemandi. Nemandi. Yfirborð. Yfirborð. Tilhneigu. Tilhneigu. Dropi. Dropi. Eiturlif. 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 Fullorðinn. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Tyggja. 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 Tyggja.
Útskrifast. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Endurtaka. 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 Feimin. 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 Tímaritið. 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 Spenntur. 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 Eiturlyf. Eiturlyf. Fullorðinn. Fullorðinn. Brjóta saman. Brjóta saman. Tyggja. Tyggja. Útskrifast. Útskrifast. Halda áfram. Halda áfram. Endurtaka. Endurtaka. Feimin. Feimin. Tímaritið. Tímaritið. Spenntur. Spenntur. Hamingjusöm. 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 Minniháttar. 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 Aðal. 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 Fjarlæga. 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 Maga. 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 Fjársjóður. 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 Verski. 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 Breið. Breið. Breið.
Breið. Vondur. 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 Uppbygging. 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 Hamingjusöm. Hamingjusöm. Minniháttar. Minniháttar. Aðal. Aðal. Fjarlæga. Fjarlæga. Maga. Maga. Fjársjóður. Fjársjóður. Verski. Verski. Breið. Breið. Vondur. Vondur. Uppbygging. Uppbygging. Hæl. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sterkan. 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 Blessun. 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 Tevja. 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 Umfang. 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 Dæmi. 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 Verð. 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 Tól. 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 Brúðkaup. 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 Hæl. Hæl. Nú þegar. Nú þegar. Sterkan. Sterkan.
Blessun. Blessun. Tefja. Tefja. Umfang. Umfang. Dæmi. Dæmi. Verð. Verð. Tól. Tól. Brúðkaup. Brúðkaup. Þreyttur. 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 Hósti. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Back. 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 Undir. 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 Glæpur. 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 Snjallt. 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 Kannski. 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 Hitastig. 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 Varla. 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 Þreyttur. Þreyttur. Hósti. Hósti. Bæta við. Bæta við. Bekk. Bekk. Undir. Undir. Glæpur. Glæpur. Snjallt. Snjallt. Kannski. Kannski. Hitastig. Hitastig. Varla. Varla. Móta.
Móta. Móta. Móta. Hlutfall. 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 Listi. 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 Mögulegt. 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 Skoða. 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 Jarðaber. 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 Kostur. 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 Venta. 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 Tome. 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 Cleve. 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 Móta. Móta. Hlutfall. Hlutfall. Listi. Listi. Mögulegt. Mögulegt. Skoða. Skoða. Jarðaber. Jarðaber. Kostur. Kostur. Venta. Venta. Dómi. Dómi. Klefi. Klefi. Forðast. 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 Skipta. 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 Eia. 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 Flæði. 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 Flæði.
Jarða. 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 Áhersla. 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 Pottur. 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 Öld. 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 Batna. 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 Sjón. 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 Forðast. Forðast. Skipta. Skipta. Eiga. Eiga. Flæði. Flæði. Jarða. Jarða. Áhersla. Áhersla. Pottur. Pottur. Öld. Öld. Batna. Batna. Sjón. Sjón. Strand. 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 Starva. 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 Ríkisborgari. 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 Rúlla. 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 Hluti. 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 Skjal. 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 Myth. Myth. Myth.
Með. Satt. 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 Íbúð. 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 Strönd. Strönd. Starfa. Starfa. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Rúlla. Rúlla. Hluti. Hluti. Skjal. Skjal. Með. Með. Satt. Satt. Íbúð. Íbúð. Járn. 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 Milljónir. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Inntak. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Alvöru. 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 Beint. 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 Endanleg. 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 Reikistjarna. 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 Hækka. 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 Járn. Járn. Milljónir. Milljónir. Rugla saman. Rugla saman.
Intak. Intak. Hér að framan. Hér að framan. Alvöru. Alvöru. Beint. Beint. Endanleg. Endanleg. Reikistjarna. Reikistjarna. Hækka. Hækka. Huga. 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 Þræll. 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 Rött. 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 Flut. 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 Tvisvar. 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 Klárt. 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 Vísvitandi. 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 Heilla. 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 Blindur. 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 Tugi. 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 Huga. Huga. Þræll. Þræll. Rött. Rött. Hlut. Hlut. Tvisvar. Tvisvar. Klárt. Klárt. Vísvitandi. Vísvitandi. Heilla. Heilla. Blindur. Blindur. Tugi. Tugi. Gestur.
Gestur. Gestur. Gestur. Laun. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Þögn. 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 Óvinur. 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 Hvítkál. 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 Sérstaklega. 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 Kanski. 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 Saltur. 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 Byrðast. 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 Gestur. Gestur. Laun. Laun. Búa til. Búa til. Þögn. Þögn. Óvinur. Óvinur. Hvítkál. Hvítkál. Sérstaklega. Sérstaklega. Kanski. Kanski. Saltur. Saltur. Byrðast. Byrðast. Skuggi. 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 Verslun. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Málmur. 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 Málmur.
Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Ferð. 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 Árás. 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 Vandræði. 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 Áhuga. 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 Þoku. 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 Skuggi. Skuggi. Verslun. Verslun. Annars staðar. Annars staðar. Málmur. Málmur. Átta sig á. Átta sig á. Ferð. Ferð. Árás. Árás. Vandræði. Vandræði. Áhuga. Áhuga. Þoku. Þoku. Bardaga. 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 Tækni. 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 Hæfileika. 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 Mitti. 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 Hugur. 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 Aún. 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 Þykkt. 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 Hermaður. Hermaður. Hermaður.
Hermaður. Aftur. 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 Þorp. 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 Bardaga. Bardaga. Tækni. Tækni. Hæfileika. Hæfileika. Mitti. Mitti. Hugur. Hugur. Án. Án. Þykkt. Þykkt. Hermaður. Hermaður. Aftur. Aftur. Þorp. Þorp.